Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái aijja beci uggwá important video loi házir óiyi, fura sób hámaka saiba. Toi bái onoráre hailla report or mazé hoiyí, Amerikár torfóttun ziín sanction lagaiyé, ki ókkol dhoóñr dhoóñr judge ókkolor uore, ICC court or judge Karim Khan tará, Manila zedún asé, ziíne Israelor hélaf arrest warrant bair goijjíl, Netanyahur hélaf, endilla sai saiyóre. Toi kintu onoráre edin hoilam de añí, ICC r 125 cán lóti ICC court or membership ola dec asé. Ér bútottun aijja só onorá 50 cán, sorry, 79 wán, 70 or uore lóti, sorry, 70 or uore lóti, añí 79 wán diyé report lok faiyé tolla. Ede report yíanor mazé 70 gánor uore lóti dec ókkole warning goijjé, mani Amerikare dóñk diyé, ar tarár torfóttu hoiyé de. Toi ziín ki ókkolor mani international court ore ki goríbolla kucíc gorér. Toi inore mani international bisar ziín asé system, inore hótom goríbolla bóli kucíc gorér de, ín nogorá foribó. Toi añára furafur ki goijjóm, join goríyore statement jari goijjí de yían, mani fura 70 gán dec bekkúlune ekku fáñti mili statement jari goijjí de, Amerikar Donald Trump e ziyán gorér, ziyán goríbolla bóli kucíc, sanction ziín lagaiyé, iín óilde human right or hélaf. Toi iínore honótte bordac gorá nozaibó. Ar ICC court hámica táibo. ICC court hoóde yíanor beci zorurot, bisar hoóde yíanor beci zorurot, azadi hoóde yíanor beci zorurot, en hoiyé. Toi bái en aró ekkán óilde íbar babute sobse dhoóñr hóbor óilde, toi onorá report to aibó, onorá report saiyó. Toi zibá onorá Karim Khan asé, ICC judge, mani íbar uore foila bar duniyair mazé, foila bar ICC court or judge íbar uore bóle bái en foila bar Amerikar torfóttu sanction lagaiyé diya. Mani fura first time, mani history r first time, mani ki goijjé, toi íbar uore sanction lagaiyé, en hoiyóre mani yían óiso óiye. Asóle Amerikar torfóttu yar age endilla honó ICC court or uore sanction laga no za, ar honó judge or uore yó sanction laga no za. Íbare foila bar íbar uore sanction laga giyé sirif Israelor hélaf arrest warrant bair gorí de yíanor zoriya. Toi bái en sirif yían ttu no, aró onorá só UN human right zibá asé, human right or torfóttu no, toi yíanore reject goijjé, honnánore, ziyánore ICC court or uore sanction lagaiyé Amerikar torfóttu, yíanore UN human right or torfóttu no, mani ziyán Trump e ICC court or sanction lagaiyé yíanore hoiyé reject goijjé, aró hoiyé de ítara añára full support gorí azadire ar fúañti ham goráre bekkúlune. Toi aró bekkúlunottu fúañti táka foribó en hoiyóre ICC zibá, sorry, UN or, UN human right or spokesperson asé, íbar torfóttu hoiyé mani azadire añára support gorí, toi añára bekkúlune support gorí azadire en hoiyóre hoiyé. Toi mani court hoóde yían zoruri, bisar hoóde yían zoruri en hoiyóre hoiyé. Toi bái en sirif human right or torfóttu hoiyé de no, UN human right or torfóttu onorá só. Toi Europe Union or torfóttu no hoiyé, onorá Europe Union lamase dhoóñr leká asé, onorá logo yó tolottu diya asé Europe Union. Íbar torfóttu bái en ICC re support goijjé, aró íba ítara hoiyé de añára hámica tákiyum bisaror fúañti, ar añára international law ziyán asé yíanore respect goijjum, añára mani zaiyum. Toi Europe Union or torfóttu zedún Europe dec ókkol asé, bekkúnor torfóttu ítara hoiyé de, mani ekku fúañti hoiyé de, añára ICC re, ICC r fúañti hámica tákiyum, ICC re hámica ki goijjum, sáat diyum, ar añára international law ziín asé, íinore mani soliyum, en hoiyóre zibá Europe Union or commission asé, íbar torfóttu bái en statement jari goijjé. Toi íbar asól hotá óilde, aijja Israelor hélaf zodi arrest warrant bair no goittó, toi ICC r uore sanction no lagitó. Ar ICC r uore sanction lagan hoiyé cóñço hotá no. Amerikaye goijjé de, Amerikalla cóñço óiye de ham yían. Arekkán gura mikká dece ki yían faitto né bái en? Te ekkán buzá foribó, Amerika óilde gar guddai dahár, ehón Trump zibá asé, onorá to hoi faro gada, ede beci gar guddai dahár de endilla, mani beci gar guddai. Folon saide hoza kobza goijjum, taide Gazare kobza goijjum, te ítara Gazare kobza goríbo hoiyé de asé bái en. Toi bái en ekkán sobse dhoóñr hóbor bái en, yían óilde Amerikaye Gazare kobza gorí félaibo hoiyé de yíanor babote. Onorá só hone hoiyé aró. Onorá zibá report ot dekór, ibá óilde Germany chancellor zibá ehón Germany mazé sorkar asé íba. Toi íbar torfóttu hoiyé de ziín Donald Trump ottún Gazare kobza gorí félaibolla bóliyore ki gorér? Kucíc ókkol gorér, Gazare take over goríbolla bóli kucíc gorér. Yíanore añára reject gorí, yíanore añára inkar gorí. Mani bilkúl Germany r torfóttun e hotá ziyán Trump hoiyé Gazare kobza gorá. Toi bái en añára ekkán jinis buzó, Gazare kobza goríbo hoiyé de yían sóiyi óine no, onorá yían loi no buzór. Noóile Germany r zibá asé ehón president, ítar torfóttu yían honó zorurot ki? Añára reject gorí, Gazare take over goríbo hoiyé de, mani kobza goríbo hoiyé de, Amerikar torfóttu yían añára reject gorí, yían hoó ká foittó. Onorá yían loi buzi faror. Germany r president e reject gorón mani, yían hone hoiyé de yían, Trump e hoiyé de yían sóiyi. Onorá aró sáf óiye né bái, hotá yían loi aró sáf óiye. Toi hailla loi to onoráre inor hotá hoóir. Sóiyi sóiyi Amerikar torfóttu kobza goríbo hoiyé de yián sóiyi bái. Gazare Israel to, Israel goríbo de no, añára mani Amerikai kobza goríbo, en gorí Donald Trump ottu hoiyé bái. Toi yíanoré zibá onorá dekór muúntun Germany Chancellor, onorá zibá dekór ítar torfóttun yíanoré reject goijjé, yían bilkúl gorá zade ham no, ar Folostini manúic ókkol Folostinot tákibo, tará honókka Jordanot no zaibo, Egyptot no zaibo, en hoiyóre hoiyé. Toi bái ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde ICC ar Arab League. ICC de ar Arab League tará duní decór, mane tará dunúa group. Arab League de ar ICC torfóttun tará duní zone fúañti ekkán mane join gorí statement jari goríbo, ziyánor mazé Folostinor mazé kobza barái félar Israelor torfóttu inor babote. Toi bái sóiyi sóiyi Israelor torfóttun Gazar mazé de ar West Bank or mazé alok alok zaga ókkolor mazé beci kobza barái félaiyé. Toi ziín kobza gorá zar Israelor torfóttu iín honó fura duniyai rukí no farer. Amerikar support loi Israelor torfóttu zeén mone hoó en gorát asé aci foijjonto bái. Toi etolla tará duní Arab League de ar ICC torfóttu dunú group e joint statement jari goríbo de, mani ziín ki ókkol gorér Folostini occupy gorédde asé, kobza gorédde asé, inor babote. En hoiyóre bái onorá report or mazé só, report or mazé ílla duní decóttu goríbo hoiyóre UN General Assembly r mazé ílla ham goríbo hoiyóre hoiyé. Toi bái ekkán sobse dhoóñr ar beci sintar hóbor. Amerikar torfóttun Israel de, Israelore Trump sorkar ibár torfóttu aái mottor foila 20 ton ola ziín hátiyar ókkol asé, iín Israelor mazé foóñsai di félaiyé, ziín Donald Trump e foóñsai di félaiyé, yar age Biden or torfóttu ban gorí diya accíl. Toi ehón abar Trump or torfóttu só, mani approval goijjé de, mani approve gorí di félaiyé de 1.7.4 billion hátiyar besibó hoiyóre mani approve gorí di félaiyé. Mani Israelore sár mottor Amerikaye kessú dinor bútore approve gorí di félaiyé de hondilla 7.4 billion, 7 billion, 7.5 billion, million no bái, sai million buli ar billion. Edunor hátiyaror approve gorí di félaiye, mane edun thiyar hátiyar Israel Amerikattu kini loi zai faribó, mane approve di félaiye, zilla mone hoó endilla hátiyar zettór mone hoó ettór loi faribó hoiyóre Amerikar torfóttu, e Donald Trump sorkaror torfóttu approve di félaiye. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, e hóbor ibár mazé aijja banai dibar mazé yián óilde beci sobse dhoóñr hóbor bái. Kiyólla hoilé onorá só, ze Saudi Arobe Israelore sabo, Israelor muúntu no mate, Folostinor manúicolla buli no mate. Kiyólla Israelor loi fúañijja óibolla buli no mate. Toi edinna onorá hailla dui din age hoiyé de, Saudi Arobor torfóttu hoiyé de, añára two state solution zetodin foijjonto no, etodin foijjonto Israelore fúañijja no goijjúm. En hoiyóre Muhammad bin Salmanor torfóttun hoiyé. Toi bái, Israelor torfóttu ki hoiyé só? Israelor torfóttu hoódde, tottú Arob decóttu, mane Saudi Arobottu zodi eto Folostini manúic ókkolore two state banai dibolla mone hoódde óile, dec banaito mone hoódde óile, Folostini manúicolla buli dec azzul agedde óile, tottú two state solution beci azzul agedde óile, Gazar edde Folostini manúic bekkún loiyóre tor decót za, tor decót beci zaga asé háli háli, Saudi Arobor mazé zaga asé, manúic bekkún loi za tor decót mazé ki goríbo? Zaga degói, tor decór mazé Folostini state hoi nam diyóre, Folostini state hoi dec banai degói. En gorí haré hoiyé de bái, Saudi Arobore. Hone hoiyé de? Netanyahu. Baf óiya. Etolla kuñiror les honóttu beha no. Beha, sorry. Kuñiror les honóttu uzu no, en hoiyé de. Kiyólla kuñiror les suar zetún raké étun uzu táke de. Yaiyo Israel Amerika hoóde iín kuñiror lesottú aró betal. Itarar ze biccác giyé te háiye háiye daga. Ótolla bái só, Saudi Arobore hoódde, Folostin manúic ókkol iín bekkín narai tor decór mazé loi zaiyóre state banai degói, dec, Folostini dec banai degói. Tottú beci azzul lage dóile Folostinor manúicore dec banaibólla azzul lage dóile éçe zai goríboi. Éçe gorá noforibó, en hoiyóre. Te bái só, keén wafadar. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde aijja Folostinor manúic eri diyé, beca beci manúic eri diyé Folostinor manúic, ar Hamase yó eri diyé Israelor kedi ókkol. Ér bútottu kedi ókkol ziín asé, ér bútottu uggúa kedi onorá muúntu zibá dekó, íbar torfóttu hoiyé de, íbar torfóttu Hamasor zibá Al Qassam Brigade asé, íbaré cúkuriya zanai, kiyólla taráre beci safe gorí raikké de yíanolla buli. Mani Israelor torfóttu ziín boro boro hámla ókkol goijjé, éçe pablik mori giyé de asé, beca beci Folostini Hamas mori giyé de asé, kintu to tará moilleyó toi ei Israelottú zuún ainné, uúnore basaibólla buli kucíc goijjé, toi yíanolla buli cúkuriya zanai. Mani tuáñra moilleyó añáráre basaibólla buli kucíc goijjé, toi aró hoiyé de fura duniyaire, mani tuáñra Israelor uore pressure bano, Israel military uore pressure bano, mani lorai hótom goríbolla buli hoiyóre Israel hostage ibá asé, zibá asé, íbar torfóttu hoiyé bái. Tóbe ekkán beci sobse dhoóñr hóbor onoráre aññí hoóide pec alok alok. Foóila cúruttu hoddin iín eri dibou, yá baade amottu dui lombor pec, yá baade tin lombor pec. Éilla jong hótom óibo, éilla ceasefire deal éilla gorí goijjé. Tóu ér bútore Israel torfóttu zibá ehón dui lombor pec aibar thaim óiye, ek lomboror mane tarík ziín asé hótom ói zargói, dui lombor pec aibar asé. Tóu Israel torfóttu ziín asé dui lombor pec nogoríbolla bóli kucíc goré. Tóu kintu Israel pablik asé, ítarar bútore uggúa zibá goinné manúic, mane hodún pablik, Israel pablik ókkole saá. Mane Hamas mane deal zibá asé, íba lattát solók, dui lombor pec zibá asé, íba fúañti solók. Tóu eçé 70% Israel manúic ókkole saá de, pablik ókkole saá de, tará aró prodorcon gorí rasta mane eile dhóbar de, mane hondilla hoilé 70% maincé hoódde, mane Hamas loi ziín deal goijjé, tin lombor pec dara zendilla deal goijjé, endilla deal mutabek ham solók, mane deal solók. Mane hostage zedún añáráttu asé, úne eri di félok, baade añára tará zedún zun eri dibar asé, ún eri di félok hoiyóre beyan hoiyé. Tói 30% argún hoçé, 70% mane larái, mane bon ói zagói en hoór Israelor maincé. Tói 30% zun asé, ún bái nodi kottor Yahudi ókkol zun nái, gada gada nathá Yahudi ókkol hodún zun asé, zin Folostin manúic, mane Musolman zun asé, ún dóngco ói zagói, mori zagói, gura fuain dó mori zagói, en hodún hodún asé bái, beci kottor Yahudi ókkol. 30% ína, mane tará ací foijjonto hoódde Hamas loi zibá deal óibar báñgi féla, hamla abar ehón cúru gorí de Gaza mazé, éilla 30% hoór, mane ar 70% maincé hoódde na, hamla honó gorá no zaibó, deal mutabek deal solók, en hoiyóre 70% maincé hoiyé bái, Israelor bútoror maincé. Tói bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tói bái, ze bái dur foijjonto saái asé, tarár dilor bútottu cúkuriya. Tói bái, añár torfóttu request táikbo de fottek báiye support gorí zaiba. Tói bái, aijjar hóbor gán beci cúndor lage, añáttun kiyólla beca beci report ókkol hoiyé onoráre, beca beci detail ókkol loiyóre. Tói cúkuriya, aijjar óilde hóbor eddur.